Qırımda endi yıllar devamında Türkiye Cumhuriyetiniñ Türk işbirligi ve koordinatsion ajansı faaliyet köstermekte. Bugün biz TİKA teşkilâtınıñ medeniyet, tasil, sotsial saalarında ömürge keçirgen leyhalarını aqqında ikâye etecekmiz. Selâm aleyküm, sayğılı seyircilerimiz! Qırımdan sıcaq selâmlarımıznı yollaymız ve siznen tekrar körüşkenimizden pek memnünmiz. Belli ki, qırımtatarlarnıñ Vatanları Qırımğa avdeti ep devam etmekte ve bu yıllar devamında, elbette, çeşit qıyınlıqlar ve içtimaiy meseleler yüz bere. Lâkin insan içün eñ müimi ve eñ birinci sırada turğan yaşayış şaraitidir. Ve qırımtatarlarğa yardım köstergen çeşit devlet ve memleketlerniñ sırasında Türkiye Cumhuriyetiniñ yardımı eñ emiyetlidir. Ve bugünki yayınımızda Qırımda 1997 senesinden berli faaliyet köstergen TİKA teşkilâtınıñ işi ve ömürge keçirilgen projeleri aqqında ikâye etecekmiz. Umumen, Ukrainada TİKA, yani Türk işbirligi ve koordinatsion ajansı 1997 senesinden itibaren çalışıp başladı. Ukraina ve bu cümleden Qırımda TİKAnıñ leyhaları Türkiye Cumhuriyeti ve Ukrainanıñ akimiyeti tarafından imzalanğan tehnik ve maaliy işbirlik añlaşması çerçivisinde al etilmekte. Hususan, qırımtatarlarnen bağlı olğan çeşit projeler TİKAnıñ destegi ile kerçekleşe bildi. Ofisimizin açılmasınıñ asıl gayesi, Sovyetler Birliğiniñ dağılmasından soñra Qırıma, ana vatanına dönen qırımtatarlarnıñ ekonomik ve sosyal problemlerine katkıda bulunmaq amacıyla Biñ konut projesini gerçekleştirmek içün ilk büyük projemiz olmuştır. O düşünceyle ofisimiz açılmıştır. İlk büyük projemiz de Biñ konut projesidir. TİKA teşkilâtınen Qırımtatar Milliy Meclisi, onıñ yanındağı Qırım Fonu 1990 senede añlaşma yapıldı. Bu añlaşmanen biñ dane konut, amma ev, qırımtatar qorantalarına, sürgünden qaytqan qorantalarğa yardım etip alıp berecek edik. Ebet, birincide komissiyalar çalıştı, yer meclislerden başlap, soñundan Milliy Meclisniñ komissionı bar edi. Olardan bu komissiyalar arizalarnı baqıp, köz ögüne keçirip, eñ muhtac qorantalarğa tırıştılar bermege. On yıl devam etken bu leyha neticesinde biñ aile desteklendi. Olardan 700 qorantağa ev ya da kvartira alındı, 300 ailege ise evlerini qurıp bitirmek içün yardım kösterildi. Em de bu yardım Qırımnıñ çeşit yerlerinde kösterildi. Zuhra Dehqanova, yedi balanıñ anası, çoq balalı qorantanıñ saibi. Eñ üyken evlâdı 29, eñ kiçigi ise doquz yaşında. Qadın, balalarını alıp, Qırımğa Tacikistandan 2006 senesiniñ qışında keldi. Bir yıl qadar çeşit kiralarda yaşap, bayağı çekiştiler. Dobrıye lüdi nam skazali, çto mojno obratitsya naş tatarskiy meclis. İnsanlar bizge Qırımtatar Meclisi yardım ete bilecegini söylediler. Biz Qırım Fondunıñ başlığına Riza Şevqiyevge muracaat ettik. O, olğan vesiqalarımıznı toplamağa tevsiye etti. İşte, kerekli kâğıtlarnı TİKAğa teslim ettik. Vaqıt kettikçe bizni çağırıp, para almaq ve ev-mesken satın ala bilecegimizni ayttılar. 2007 senesi fevral ayında biz paranı alıp, Tsvetoçnoye köyünde yaşamağa qarar berdik. Üç odalı kvartira satın aldıq. Elbette, Qırımtatar Meclisi ve TİKAğa büyükten-büyük teşekkürlerimizni bildiremiz. Lâkin biraz evel aytıp keçkenimiz kibi, TİKA teşkilâtı evlerini qurıp bitirmek içün de destek kösterdi. İnsanlarnıñ bazılarında evlerniñ qurulması çeşit sebeplerinden ötrü yarı yolda qaldı. Ametovlar qorantası şimdiki Pionerskoye eski adı Eski Saray köyüne 1991 sene kelip yerleşti. Biz arqadaşımla yaş qoranda beş yıl yaşağandıq Özbekistanda. Eki ufaq baladan, bir yarım yaşına, beş yaşına baladan men mında Qırıma keldim. Biz kelgen vaqtımızda bu yerler balaban çöldi. Bir kimse yoq. Yaş qorandadan biz, bir bizni qorandamız mındadı. Bütün qartlar kelip şaşadı, bu eki balaçıqtan nasıl yap yaşaylar dep. Birinci yıl pek qıyın oldı, çünki yol yoq, suv yoq, mında tükânlar pek uzaq, bizlerge Meclis arqalı, Qırımfond arqalı, TİKA arqalı bizge balaban yardım ettiler. Şu yardım sebebi evni qurıp yasap çıqtıq. Mına bu qadar yıldan beri mında yaşayıq, mına bir afta ögüne oğlumdı evlendirdim mında. Qısmet olsa, torunlarnı da bu evde körerik. TİKA teşkilâtına, Mecliske, Fond Qırımğa pek balaban teşekkür aytam. Evlerini qurıp bitirgen soñ, qızdıruvnı da aynı TİKAnıñ yardımı ile keçirdiler. Bütün bu biñ qoranda adından, bütün cemaat adından Türkiye Cumhuriyetine mutlaqa bütün halqına böyle teşekkürler bildirecek olam. Çünki böyle yardım bizim halqımız bir ükümetten da körmedi. Qırımtatarlar Qırımğa avdet etmege başlağanınen Qırımnıñ çeşit bölgelerinde toplu yaşağan yerler peyda oldı ve bu cümleden Aqmescit şeeriniñ civarında yerleşken Qamış Qora vadiyidir. Belli ki, birinci yılları insanlar kerçekten çekişip yaşadılar, çünki normal ayat qurmaq içün kerekli şarait yoq edi. Türkiye Cumhuriyetiniñ sayesinde suv meselesi çezildi ve suv endi er bir azbarğa kirdi. Qamış Qora, yani Dobraya vadisi yigirmi yıl evel qırımtatarlar tarafından abanlaştırılıp başlandı. Manzarası ve avası ğayet güzel olğan bu yerniñ çoq yıllar devamında suv probleması çezilmey edi. 1991 senesinden itibaren sakinler suvnı evel çoqraqlardan taşıp yürdiler, soñra ise suvnı ketirip satın alğanlar. Ekinci büyük projemiz, yine ana vatanda yaşayan Qırım tatarlarınıñ acil sosyal sorunlarından birisi olan içme suyu projesi ile ilgili olaraq Avropa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı, Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği ile birlikte Qırımda barışın ve entegrasyonun sağlanması ve etnik gerginliğin önlenmesi amacıyla Qırıma entegrasyon ve kalkınma programı çerçevesinde 2 milyon dolar katkıda bulunarak 8 tane içme suyu projesi, 3 tane de sulama projesi gerçekleştirilmiştir. Bu proje sonucunda 27 binden fazla insan temiz içme suyuna kavuştu. Aynı zamanda da tarımsal verimle katkıda bulunulmuştur. Suvnen teminlenüv cüryanı zemaneviy tehnik aletleri ile kerçekleştirile. Bu yerde yerleşken büyük Ayan suv ambarından suv temizlene ve rezervuarda yani toplanğan büyük yerde tura. Soñra nasosnen suv qullesine köterile. Ondan aqıp er qorantanıñ evine kire. Asan Ganiyev köyde meşur bostancıdır. Canıñ ne istese östüre. Amma bu iş, ebette, suvnen ola. Evelde böyle şaraitler yoq edi. Mına sağ olsun Türkiye Cumhuriyetine bizge mına böyle şaraitler yarattırdı. Evelde bulaqtan suv taşıy edik, maşinalardan anda-sanda bir vaqıtları ketire ediler. Şimdi mına şükür Allağa, evde de suv bar, sıcaq suv, soğuq suv. İsteseñ azbarda, isteseñ mına ogorodlar, ne türkçe, işte, ogorodlar suvarma şarait bar. TİKA idaresi yardım köstergen müessiselerden biri Qırımda, Aqmescit şeerinde faaliyet köstergen tibbiyat merkezidir. Merkez 1992 senesi mahsus sürgünlikke oğratılğan milletlerge yardım kösterüv maqsadı ile meydanğa ketirilgen. Bu merkez halq arasında Qırımtatar tibbiyat merkezi adınen belli. Bu tibbiyat merkezi Qırımtatar merkezi adınen belli olğanı tesadüf degildir. Em ekimlerniñ episi, em muracaat etkenlerniñ büyük qısımı qırımtatarlardır. Период массового возвращения. Ранее deportirованных граждан. Sürgün etilgen grajdanlar Qırım Muhtar Cumhuriyetine qaytıp başlağan devirde olarnıñ yerleştirüvi ve tibbiy yardım kösterüvi ile bağlı kergin vaziyet asıl oldı. Yani avdet etken insanlarnıñ yaşav qaydı ve yaşağan yerleri de yoq edi. Ve sürgün etilgen grajdanlarnıñ ve milletler boyunca Cumhuriyet komitetiniñ teşebbüsi ile sürgün etilgenlerge tibbiy yardım kösterüv merkezi meydanğa ketirildi. Yani Qırımğa qaytqan insanlar ilk tibbiy yardımnı körmek içün muracaat ete bildiler. Merkezde ekimlerniñ episi bar. Umumen 72 hadim çalışa. Ekimlerniñ sayısı yigirmi altıdır. Tibbiyat merkeziniñ binası kiçik olsa da, içinde lâzim olğan aletler bar. Olarnıñ vastasınen er hastanıñ derdine derman tapmaq mümkün. Lâkin bu tibbiyat merkeziniñ öz hususiyeti bar. Sürgün etilgen milletler içün tibbiy yardım bedavadır. Bundan ğayrı, Qırımnıñ çeşit yerlerinde tibbiy közetüvler ve profilaktik işler alıp barıla. 2013 senesiniñ başlarında Qırımtatar tibbiyat merkezinde TİKA idaresi yardımı ile büyük tamir yapıldı. Bina abadanlaştırıldı ve hastalarnı qabul etüv odaları da lâzim olğan şeyler ile teminlendi. Bundan da ğayrı, hastalıqnı belgilemek ve tedaviylenmek içün mahsus tibbiyat aletleri de berildi. Мы нуждались в ремонте, мы обратились с просьбой. Biz tamir etüvge muhtac edik. Milletler boyunca Cumhuriyet komitetine, Milliy Mecliske, Yuqarı Radağa muracaat ettik. 2012 senesi TİKA teşkilâtı ricamızğa seslendi ve yılnıñ soñunda tamir başlandı. Yanvar ayında yekünlendi. Pek güzel tamir yapıldı. Suv ağlarını deñiştirdiler. Biz mağazda yerleşkenimizni köz ögüne alsaq, bu pek müimdir. Ve, elbette, keyfiyetli aletlerni satın almağa imkân oldı. Eñ müimi, sterilizator, eki elektrokardiograf ve baş miyini tedqiq etmek içün REK aleti, yani ğayet paalı aletler. Qırımtatarlarnıñ Vatanda tekmil pekitilmesi içün keyfiyetli ve eñ esası ana tilinde tasil körmeleri kerek. Bunıñ içün alle daa kerekli şarait yoq desek, yañlış olmaz. On beş, on sekiz yıl evel milliy mektepler açılğan olsa bile, talebeler eski, kiçik binalarda oqumağa mecbur ediler. Bu sada da TİKAnıñ yapqan işleri ğayet müimdir. Qırımtatarlar içün eñ önemli problemlerden birisi olan maarif, milliy mektepler sorununa el attık. Bu kapsamda şimdiye qadar yedi million dollar para harcadıq. Doquz milliy mektebe ya ek bina yaptıq, ya ana tadilattan keçirdik. Bunıñ dışında da 30 qadar okula, tatarların da okuduğu okullara donanım ve onarım desteği sağladık. Artıq milliy mekteplere ek bina yapmayı düşünmüyoruz. Çünki bunda çoq büyük sorunlar yaşıyoruz. Yer olmuyor, bina küçük oluyor. Bundan soñra, efendim, Başbakanımızın direktifleri çerçevesinde 12, 14 Eylül 2012'de gerçekleştirdiği Ukrayna ziyar, Ukrayna ve Kırım ziyaretindeki talimatları çerçevesinde bundan sonra sıfırdan eğitim kompleksleri kuracağız. TİKA teşkilâtı destek köstergen bir çoq saalar mevcut. Büyük leyhalarından biri, tasil saasıdır. Qırımnıñ çeşit yerlerinde binalar em quruldı, em tamir yapıldı, bir çoq mekteplerge destek kösterildi, ders odaları teminlendi ve çeşit donatmalar ve bilgisayarlar da alındı. Ve, sayğılı seyirciler, şimdi biz Bağçasaray rayonında yerleşken Alma Tarhan milliy mektebiniñ faaliyeti ile tanış etmek isteymiz. Vilina milliy mektebi endi 17 yıldan belli çalışa. Oña birden milliy statusı berildi. Zenife Murtazayeva soñki sekiz yıl müdir vazifesini eda etti. Tek bir yıldan belli bu yerden boşap, ocalıq faaliyetini devam ete. Lâkin mektepnen bağlı deñişmeler onıñ közleri ögündeçtir. Pek çoq teşkilâtlar yardım köstere, olardan birisi bu TİKA teşkilâtıdır. Şunıñ içün başta bu TİKA teşkilâtına ana-babalar, ocalar ve talebelerimizniñ adından büyükten-büyük teşekkürler bildirmek isteymiz. Çünki olar 97-nci senesinden berli bizim mektepke büyük yardım kösterip keldiler. Birinci yardımları bu, bir mektepte olmağan kompyuter, Kompyuterlarnı bizim mektepke bergen ediler. Yardım toqtamadı. 2010-ncı senesi mektebimiz eski bina olğanına baqmadan, oña yañı bina qoşuldı. Bu TİKA teşkilâtı bizge sportzal, tibbiyet hanesi, bundan da ğayrı dört tane oda, oquv odaları qurıp berdiler. Bugünki künde Alma Tarhan Vilina mektebi zemaneviy oñaytlı oquv kompleksidir. Tahminen eki yüzge yaqın talebe tasil körmekte. Er şaraiti olğan oquv odaları, sport salonı, mektepniñ milliy tarzda yaraştırılğanı yaş nesilge oquvdan olduqça semereli faydalanmağa yardım ete. Bundan ğayrı, tasil saasında eñ müim leyhalardan biri, Qarasuvbazar rayonına ait olğan Zuya qasabasındaki milliy mektep binasınıñ tamırıdır. TİKA teşkilâtınıñ Qarasuvbazarda ömürge keçirilgen daa bir leyhası. Zuya qasabasında mına bu büyük bina, milliy mektep binası yañıdan quruldı. Asılında bu qasabadaki milliy mektep ta 1997 senesi açıldı ve 16 yıl devamında ocalar ve talebeler mına bu kiçik eski binada çalıştılar ve oqudılar. 2008 senesi ise TİKA teşkilâtınıñ yardımı neticesinde büyük bina quruldı ve yuqarı sınıf talebeleri bu yerge köçtiler. Zuya milliy mektebi 1997 senesi açıldı. Evel bala bağçası binasında oqudılar ve yalıñız on oda olğan. Soñra ise 2008 senesi TİKA teşkilâtı yañı binanı qurıp başladı. Neticede büyük bina, yarıq odalar, Mektepniñ açıluv merasimine Türkiye Tış işleri naziri Ahmet Davutoğlu da teşrif buyurğan edi. Bizim kezintimiz Qırımnıñ eñ qadimiy şeerlerinden biri Qarasuvbazarda devam ete. Qarasuvbazarnıñ eali nufuzınıñ üçte biri qısımı qırımtatarlardır. Bu yerde TİKA teşkilâtınıñ destegi em tasil, em milliy bala bağçasınıñ açıluvı, em sotsial saasınıñ bir qaç bölügini qaplap aldı. Şeer başlığı vazifesini eda etken Albert Kangiyev TİKA ile işbirlikniñ hususiyetlerini qayd ete. Na segodняшний день главный наш помощник, это программа. Bugünki künde biz endi qaç yıldan berli beraberlikte çalışqan TİKA programması bizim eñ esas yardımcımızdır. Men, mezkür programma şeerimizde al etüvi içün minnetdarlığımnı bildirem. Eñ parlaq misaller, bu bala bağçasınıñ kapital tamiridir. O şimdi Sevinç adını taşıy. Mesele daa 2008-nci senesi seslendirgen edi. O zamandan belli büyük miqdarda para sarf etildi. Qattı çöplüklerniñ cıyıştırılmasına kelerek, biz qardaş Türkiye şeeri Yalova ile birlikte leyha azırladıq. Mezkür proje de TİKA teşkilâtı tarafından desteklendi. Bu, çöplük taşığan yañı araba, 150 konteyner, toplamaq içün press ve saylap almaq içün komplekstir. Bizler de yuqarıda añılğan Sevinç adlı terbiye kompleksine yol aldıq. TİKA teşkilâtı öz leyhalarını Qırımnıñ çeşit yerlerinde ömürge keçirmekte ve bunıñ arasından qadimiy Qarasuvbazar şeerinde açılğan Sevinç adlı milliy bala bağçasını qayd etmek mümkün. Ve endi qararnen bir yıl devamında balaçıqlar bu yerge kelip, eyi şaraitte bulunalar ve terbiyeleneler. Bağça dülber ve eñ zemaneviy tehnologiyalar ile qurulğan. Bu yerde eki qırımtatar ve eki ukrain bala bölükleri çalışmaqta. Umumen 57 bala qatnay. Terbiyecilerniñ deyerlik episi qırımtatarlardır. Em tıştaki, em içindeki bütün körgezmeler, dülber renkli yaraştıruvlar murabbiyelerniñ kendi qolları ile yapılğan. Zemaneviy bala bağçasınıñ binası evel pek eski eken ve 2011 senesine qadar atta ekspluatatsiyağa tüşürilmegen edi. 2011 senesi ise TİKA teşkilâtınıñ destegi ile tolusınen tamir yapıldı. Bu binalar boş duruy ediler. Soñ endi lâyıq kördiler bunda milliy bala bağçası yapmaya. TİKA teşkilâtı tamir işlerine para ayırıp berdiler. Şu paralara bütün donatmalar, töşekler alınğan ediler. Lâkin tamir yekünlengen soñ TİKA bütün donatmalarnı, dolap, masa, yataq ve diger lâzim olğan eşyalarğa da sermiya ayırdı. Bundan ğayrı, şeer şurası tarafından da maddiy destek kösterildi. Men anamnı bek sevem, men babamnı bek sevem, ormanlarnı, dağlarnı, Vatanımnı bek sevem. TİKA teşkilâtınıñ yardımı qırımtatar medeniyetiniñ ve el sanatınıñ tiklenmesine de oldı. Misal olaraq, Hanlar merkezinde Bağçasaray şeerinde El sanatları merkezi açıldı. Onı belli cumaatçı Lütfi Osmanov ve ömür arqadaşı Ayşe hanım başlağan ediler. Ayşe Osmanova qırımtatar nağışınıñ ğayıp olmasına yol bermemek niyetlendi. 2000 senesinde dediler ki, yani meni davet ettiler, dediler, böyle böyle, yani siziñ yaptıqlarıñıznı kördik, çoq begendik, biz sizge yardım etmek istiyoruz, bize bir proje beriñiz. Tamam dedim, amma böyle yani ilk proje olsun, böyle çoq güzel, her şeyniñ içinde yazıñız, ne olacaq, ne yapılacaq, qaç kişi ögrenecek. Hepsini yazdım, berdim. Sağ olsunlar, çoq yani zamanğa sürmedi, hemen cevap keldi. El sanatları merkeziniñ daa bir bölügi çölmekçilik ve qoyumcılıqtır. Çölmekçilik sanatı Qırımda evel-ezelden keñ darqalğan. Hususan, Bahçisarayda yol boyu ustalar insanlar ögünde çeşit savutlar ve eşyalarnı em yapqanlar, em de satıp tura ekenler. İşte bu merkezde sanat canlandırıla. Quyumcılıq ustası Ayder Asanovnı ise Qırımda bilmegen belki de olmaz. Onıñ istidatlı qolları astından güzellik çıqa. Bu merkezde endi Ayder ağanıñ şegirtleri çalışa. Bu yaşlarnı toplamaq ve qadimiy qırımtatar ustalığını ögretmek imkânı TİKA teşkilâtınıñ destegi sayesinde peyda oldı. Eki biñinci senesi biz bu işhaneniñ teşkilâttıracaq oldıq. Şu vaqıtta paramız da yoq edi. TİKA, Türkiyeden, bizge çoq yardımlar yaptılar. Bizge, demek, çalışmaq içün inst kerek edi, yapmaq içün material kerek, episini almaq kerek, bir yerde oturıp çalışmaq kerek, stolı, skamikası, er şey, elbette, kerek edi. Bularğa büyük yardım etti TİKA. Bunı balalarğa ögretmek kerek, çünki bir dane usta qalmadı. Episi rahmetli oldılar Orta Aziyada. Ve, elbette, Bağçasaraydaki meşur Zıncırlı medresiniñ restavratsiya ve tamir işlerini añmayıp. keçmek mümkün degil. Zıncırlı medrese, Şarqiy Avropada ilk oquv yurtalarından biri. Bu bina sovet devirinde ruhiy hastalarnı tedaviylemek içün qullanıldı. Qırımtatar halqına ise 1990-cı senelerniñ başlarında qaytarıldı. Alı pek müşkül ve acınıqlı edi. İşte TİKA ajansınıñ sayesinde qırımtatarlar ve diger milletler bu müim medeniyet abidesini, oquv ocağını köre bileler. 1500 yılında Qırım Hanlığınıñ qurucısı Hacı Giray Hannıñ oğlu Birincili Mengli Giray Han tarafından 1500 yılında inşa edilen Zincirli medreseniñ restorasyonu ve medreseniñ hemen qarşısında bulunan babası Hacı Giray Hannıñ türbesi restore edilmiştir. İki buçuq milyon ABD doları harcanmıştır. Bu proje kapsamında yapılan arkeolojik çalışmalarla bölgeniñ tarihine yönelik ışıq tutan yeni bulgular ortaya çıqmış, bölgeniñ turizm ve potansiyeline katkı sağlanmış ve bilimsel çalışmalara destek olunmuştur. TİKA teşkilâtı Qırım İqtisadiy inkişaf nazirligi ile birlikte de bir sıra leyhalarnı ömürge keçirdi. Na segodняшний день Крым является регионом повышенного внимания. Bugünki künde Qırım, donorlar ve halqara teşkilâtlar içün diqqat çekici regiondır. Halqara tehnik yardım ise cumhuriyetniñ sotsial-iqtisadiy inkişafı içün ğayet müimdir. 2012 senesi devamında Qırım Cumhuriyetinde halqara tehnik desteginiñ 74 leyhası ömürge keçirildi. Olardan 28 proje yekünlendi, 46 ise 2013 senesi daa devam etmekte. Mezkür leyhalarğa ayırğan sermiyanıñ kölemi 73 milliondan ziyade grivnanı teşkil etti. Bu yönelişniñ inkişafı maqsadınen Qırımnıñ İqtisadiy nazirliginiñ eñ esas vazifelerinden biri Qırımda halqara teşkilâtlarnıñ faaliyeti ve Qırım bölgeleriniñ leyha ve programmalarda iştirak etmeleri içün eyi şarait asıl etmektir. Bu maqsat çerçivesinde Ukraina ve Qırımda işbirlik ve koordinatsion boyunca Türkiy ajansnıñ destegi ile 2012 senesi halqara tehnik yardım meseleleri boyunca Canköy ve Aqmescit şeerlerinde eki informatsion-ögretüv seminarları keçirildi. Mezkür seminarlarğa Qırımnıñ on bir şeeri ve rayonlarından 150-den ziyade mütehassıslar davet etildi. Önümüzdeki dönemde yapmayı düşündüğümüz projeler ise, gündemimizde olan projeler ise Bahçesaray'da büyük bir okul kuracağız sıfırdan. İkincisi yine Akmeçet bölgesinde, Akmescit'te bir ana okulu, bir bala bahçesi eğitim kompleksi kuracağız. Her yıl iki tane böyle güzel, son modern, çağdaş milli mektepler kuracağız. Kırım Tatarları için çok önemli olan, tarihi bir anlam ifade eden Cuma Camisi diye ifade edilen bizim tabirimizle Akmescit dediğimiz cami için en büyük projelerimizden birisidir. Şu anda Türkiye'de efendim imar, mimari projesi ve uygulama projesi çizilmektedir. Kırım, Ukrayna normlarına adaptasyonu ve izinlerinden sonunda ihalesini yapıp caminin inşasına başlayacağız. Bu cami Yalta yolunda olması dolayısıyla 6,5 milyon turistin geçtiği bir yerde olacağı için bizim için Türk İslam ve Kırım mimarisini yansıtan çok büyük bir tarih eser e, inşa edeceğiz. Ee, yine Kırım Tatarları için önemli bir yer olan, Kırım Tatarlarının kültürlerini yaşatacakları ve gelecek nesillere aktaracakları bir mekan olarak Kırım Tatarları için büyük 9 katlı bir Kırım Tatar Kültür Merkezi inşa edeceğiz Akmescit'in merkezinde. Bununla ilgili de şu anda proje çalışmalarımız, izinlerimiz alınmaktadır. Süreç devam ediyor. Bunu da yakın bir gelecekte inşa edeceğiz. Ee, Kırım'ın Kırım Tatarlarının hakim olduğu yani %95'ini Kırım Tatarlarından oluşan Kırım Mühendislik ve Pedagoji Üniversitesi'nin yurdu yoktu. Öğrencilerin yaşayacağı yurdu yoktu. Öğrencilerin büyük bir kesimi de kırsal kesimden geldiği için çok ciddi mağduriyetler yaşıyordu. Özellikle kırsal kesimden gelen öğrencilerin, kız öğrencilerin kalacağı yerlerin olmaması, değişik ortamlarda kalması çok ciddi bir sosyal problemler e, ortaya çıkarmaktaydı. Biz yine Kırım Mühendislik ve Pedagoji Üniversitesi'ne 500 kişilik bir kız öğrenci yurdu, 500 kişilik bir erkek öğrenci yurdu olmak üzere iki öğrenci yurdu, spor kompleksi, kütüphane ve konferans salonu kuracağız. Elbette, 30 daqqa devam etken yayınımızda biz Türk İşbirlik ve Koordinatsion Ajansınıñ Qırımdaki çalışmalarını ve leyhalarınıñ episini kösterip olamadıq. Lâkin añılğan projelerniñ al etilmesi Qırım ve qırımtatar halqı içün ne qadar emiyetli olğanı ap-açıq körünmekte. İşte, sayğılı seyircilerimiz, bugünki yayınımızda Qırımda yıllar devamında faaliyet köstergen TİKA teşkilâtınıñ destegi aqqında ikâye ettik. Fursattan faydalanıp, Qırımdan bütün qırımtatar halqı adından Türkiye Cumhuriyetine büyükten-büyük teşekkürler bildiremiz. İnşalla, ileride de bu işbirlik devam etecek. Bugünki kösterüvimiz soñuna keldi. Kelecek yayınımızğa qadar sağlıqnen qalıñız, körüşmek üzre.